Quand ma grand-mère est morte, une nuit obscure est tombée sur notre village plus vite que d'habitude. Je me souviens des femmes drapées de blanc réunies autour de sa maison, leurs têtes voilées de fumée bleue issue des feux de plantes. Les anciens esprits venaient dire adieu, mais avec eux, l'inquiétude. Le vieux masque attendait une nouvelle gardienne. Le masque reposait sur un autel de feuilles de palmier. À l'intérieur brillaient des pierres rouges et des os d'oiseaux soudés au feu qui ne s'éteint jamais durant la cérémonie d'adieu. Les femmes se taisaient, seulement les os chantaient dans leurs chants. Dès aujourd'hui, tu verras le monde avec les yeux des morts, et seule la nuit connaît le prix de ce don. On m'a assise près du corps de ma grand-mère, et les aînés ont posé le masque sur mon visage. À ce moment, j'ai cessé d'être enfant. Je suis devenue le réceptacle d'une ancienne malédiction. Le froid des eaux transperçait ma peau. L'odeur du feu nocturne se mêlait au parfum de magie ancienne. Je sentais mon âme se partager. Une moitié restait, l'autre se dissolvait dans l'os, fusionnant avec la mémoire des femmes de mon sang. Depuis ce jour, nul n'a vu mon vrai visage. Je suis devenue une ombre parmi les vivants, une errante éternelle entre les mondes, à qui il est interdit de regarder la lune sans le masque. Personne ne m'appelait par mon nom. Pour eux, j'étais celle qui porte les eaux. La nuit, quand le vent courait sur les toits, le masque me parlait, ses os tremblaient, et les pierres rouges brillaient comme les yeux des oiseaux nocturnes. Les femmes du village m'observaient avec crainte et respect. Elles savaient. Le masque n'est pas un bijou, mais un serment devant les esprits. Les anciens venaient lire des paroles de protection, mais leur inquiétude grandissait. Être élu signifie la force, mais aussi la souffrance de toutes celles avant moi. À chaque élu sa perte, voix, vision ou famille. Je ne savais pas encore ce qui me serait pris. Chaque soir, les femmes allaient dans la forêt, portant masques, herbes, plumes noires et sel, pour mener le rituel et apaiser les esprits. Elles allumaient un feu bleu, dansaient en traçant des cercles et tenaient leurs masques au-dessus de la flamme. J'observais leurs silhouettes, des ailes d'oiseaux fendant le ciel sombre. Les signes mystiques dessinés à la craie et au sang protégeaient ma maison, mais ne pouvaient étouffer la peur. Que je suis désormais le fragment du sort. Les étrangers ne comprenaient pas mon masque, ils voyaient en moi un secret. À chaque clair de lune, je me sens non seulement héritière, mais prêtresse d'un monde où le feu ne s'éteint jamais et les eaux n'oublient jamais. Mon visage a disparu dans les ténèbres osseuses. Mon âme est devenue un talisman entre ce monde et l'autre. Je suis la voix de la mémoire, le souffle de la nuit, le masque du sang mort, conduite par une force trop terrible pour la nommer. La nuit, ma maison se remplit de voix inaudibles pour les autres. Quand le village s'endort, le vent ouvre un portail entre les mondes, et alors le masque s'anime. Les eaux frémissent au bord de mes tempes, les pierres rouges clignotent dans l'ombre, signe que les rêves ne m'apporteront pas de paix. Tout débute par une flamme bleue. Les femmes âgées la brûlent à l'entrée pour purifier la terre, mais je sais, la force des eaux dépasse toute magie humaine. Elles s'abreuvent de peur, de secrets, de rosée et de larmes versées à l'autel. Les sons se font épais. Dehors, la forêt bruisse. Des ailes d'oiseaux traversent la nuit, mais la voix du masque l'emporte sur tous les bruits. Parfois, j'imagine que c'est ma grand-mère qui récite des sorts anciens. Parfois, ce sont les esprits qui supplient ou menacent. Mon sommeil se brise. Les eaux réclament ma mémoire, mes souvenirs d'enfance, de mère, de bonheur. À chaque larme promise aux esprits, ils me livrent un savoir nouveau. Sur les plantes, les énigmes, la nuit intime de notre peuple. À chaque matin, je me réveille comme si j'avais vécu sans vie d'autrui. Les flammes bleues dans le coin de la pièce révèlent la nuit où les destins s'entrecroisent. Les femmes du sang traversent ce chemin nocturne, mais aucune n'entend ce que j'entends. Elles célèbrent leur rituel, s'unissent. Quand la terreur est trop forte, je me souviens des cercles sous l'arbre sombre, des sacrifices, des masques dansant avec le vent
et des tambours qui deviennent des voix d'esprit. Les hommes craignent la nuit. Seuls les anciens savent que la voix des eaux peut bénir ou maudire. Lors des nuits les plus longues, masques réclament plus. Leur voix s'élève au-dessus du vent, comme une nuée d'esprits aux ailes rouges dans la brousse. Si je n'obéis pas à l'appel, les esprits me volent le sommeil. Si je cède, ils emportent la joie, la vitalité, la vie même. La nature participe. Les lacs reflètent la lune, les arbres tendent des branches vers mon seuil. Chaque symbole gravé par la nuit conte une nouvelle légende. Ces nuits-là, les eaux ne se taisent pas. Leurs voix m'enveloppent d'angoisse. Je suis étrangère en ma propre vie. Ma force naît de la peur d'une nuit oubliée. Cette mémoire devient mon sang, mon souffle, mon destin. Les eaux boivent mes larmes, et seul leur murmure sait combien je dois encore donner pour que la nuit prenne fin. Dans notre lignage, la mort n'arrive jamais facilement. Elle marche toujours avec une malédiction vieille comme le village lui-même. En pleine lune, mon sommeil devient fenêtre sur l'ailleurs. Ma grand-mère surgit comme une ombre coiffée d'eau infinie. Elle brille d'une lumière bleue qu'aucun feu n'imite. Des femmes au regard rouge, semblables à des braises, planent autour d'elle. Je ressens leur œil sur moi, cherchant à sonder mon cœur, dérober une part d'âme au moindre faux pas. La nuit où le village s'est tu, les femmes drapées se rassemblèrent à la lisière du bois. Elles allumèrent un feu bleu, des oiseaux planèrent au-dessus. Les anciens restaient à leurs fenêtres, muets face à l'obscurité. Au pied de l'autel, la lune frottait la peau. La lourdeur du masque augmentait à chaque battement. Mais la peur demeurait, je savais. Si quelqu'un aperçoit mon visage vrai, le feu et l'éclat des eaux l'emporteraient. Le masque d'os n'est pas un bijou, c'est une cage pour les vies d'autrui. Dans nos récits, une jeune fille ôta un jour le masque devant sa sœur. Au matin, celle-ci ne se réveilla jamais. Le village murmurait que les esprits lui avaient volé l'âme. Les étrangers ignorent ce péril. Aucun homme n'ose croiser le regard d'une femme au masque. Les anciens murmurent autour du feu bleu, percevant parfois le chuchotement des eaux. Les mots de grand-mère dans mon rêve, plus qu'un avertissement, un adieu à la vie sans masque. Qui ose voir mon visage ne survivra pas. Les esprits tapis dans les cercles immaculés attendent toujours une nouvelle victime. Les enfants savent qu'on ne regarde pas là où dort la fatalité, où les femmes cachent masques sous les racines, où les yeux s'allument pour protéger l'oubli. Ma vie est frontière entre la chair et les ombres. Effleurer le masque, c'est se souvenir que mon chemin est interdit, que la légende dit, ôtez, la malédiction ne quitte que contre la vie. Ce destin me poursuit. Celui qui aperçoit le visage, la nuit l'emporte, et moi je reste, avec une ombre supplémentaire à mon âme. L'aube naît lentement, la nuit dense exhale le souffle des esprits, puis les lueurs bleues s'allument, la rivière offre sa fraîcheur derrière les herbes hautes. Cette nuit, incapable de dormir, j'ai senti le poids du masque, le chuchotement des eaux, les esprits tournant autour de la maison. Lorsque les chants des femmes s'estompèrent, je ne supportais plus. Les ombres des ancêtres, la peur nocturne, les vies cachées dans chaque os. Je quittai la hutte vers la rivière. Là où terre et esprit se rejoignent et où l'eau révèle les secrets des femmes. Le bruissement du feuillage fit place au silence. Chaque battement de cœur réchauffait le masque. Sur le rivage, la lumière bleue dansait. Les oiseaux nocturnes fixaient l'aube de leurs yeux sanglants. Assise sur le sable humide, là où les femmes purifiaient jadis leurs filles, j'ôtai le masque en haletant. Le vent me souffla d'anciens sortilèges, les cris d'oiseaux lacérèrent le calme. Je me penchai sur l'eau, espérant voir mon reflet. Mais le visage était différent. Une femme jeune, mêmes yeux, la peur inconnue en arrière-plan. Des ombres flottaient autour, prenaient forme, devenaient les traits des femmes défuntes, leurs secrets cachés sous le masque. Les rosées sur les feuilles devenaient rituels, chaque geste répétait une danse ancienne. La nature cessa, plus de mouvement, seuls les eaux scintillaient, appelant une réponse.
La structure sociale bascula. La frontière entre moi et les étrangers s'effaça. Quelque chose aspirait ma mémoire. Les esprits de la rivière scrutaient par milieux. Je savais le tabou commis, que les femmes tairaient mon expérience, que les anciens offriraient de nouvelles herbes pour apaiser les esprits. Je ne pouvais revenir comme avant. Le masque ne protégeait plus. L'espace entre moi et mon reflet s'élargissait, empli de peur étrangère. Depuis, chaque matin ramène la tendresse inquiétante de la rivière bleue. Chaque nuit, je garde le secret d'une femme aux mêmes yeux. Le matin, au premier rayon filtrant dans la hutte, je compris que quelque chose avait changé. L'air était étranger, comme si des esprits étaient venus effacer mes traces dans la nuit. La braise des feux nocturnes prolongeait sa fumée bleue, mais même l'odeur en était différente. Ma maison semblait se détourner. Tout était familier, mais hostile. Mon nom, que les femmes murmuraient jadis à l'hôtel, avait disparu. Ma mère passa avec son panier, sans s'arrêter ni me regarder, alors que l'aube commençait par sa caresse d'habitude. Les visages voisins portaient la crainte du masque d'os, mais nul ne savait qui se cachait en dessous. Je marchais sur les sentiers familiers. Les oiseaux aux yeux rouges épiaient l'ombre inconnue entrée dans le village. La structure sociale s'était dissoute. J'étais juste porteuse d'une malédiction, sans nom, sans racines, sans passé. Le masque était mon unique compagne. Ses os frémissaient près de mon visage, récitant des rituels oubliés, contant l'histoire des femmes qui l'avaient portée. Leur terreur, leurs souvenirs perdus devenaient miens. Dans chaque chuchotement, la tristesse des effacés. Quand les femmes se réunissent sous l'arbre ancestral, je reste à l'écart. Le feu bleu danse dans le vent, les ailes des oiseaux nocturnes tracent des avertissements. Dans la hutte, où mes bijoux d'enfance reposaient, la mémoire est à la masque. Elle ne me laisse pas oublier qui j'étais, mais personne ne peut le prouver maintenant. Les nouveaux venus ignorent comment l'identité s'efface ici quand la nuit dévore les mots. Les anciens murmurent des rituels de silence. Leur intelligence ne peut me rendre mon nom passé. Leur regard affiche compassion et peur. Ma mère marche sans ralentir, répondant à la voix des eaux sans savoir qui les porte. La nuit, quand les esprits tressent le destin avec les feuilles, je sens le vide au cœur. Rituel sans chant, mémoire effacée et silence en moi-même. Chaque matin sacrifie un peu plus ma mémoire. Le masque exige mes rêves, mes espoirs, tout ce qui faisait de moi une fille, une sœur, une humaine. Je suis une ombre au feu, étrangère à moi-même. Il ne reste que les murmures des os, dans le vent froid, la lumière trouble, les esprits en attente d'une nouvelle victime. C'est ainsi que la malédiction fait de quelqu'un un oubli. Seul le masque sait qui j'étais, gardant mon passé dans son chuchotement sans repos. Au coucher du soleil, la terre s'emplissait d'attente. Les femmes vêtues de noir se rassemblaient près du vieil arbre où elles allumaient le feu bleu chaque année. Cette nuit-là, le froid du masque me serrait la peau. Il réclamait le rite, les peurs neuves, les ombres fraîches. Destinée à être l'étrangère, je dus traverser le rite comme toute femme marquée. Dans la pénombre, le masque pénétrait ma respiration. Ses os m'offraient des voix étrangères, angoisse de ceux qui avaient oublié leur nom. Auprès de l'autel, les anciennes jetaient autour de moi du sel, des plumes, pour apaiser les esprits. Elles tenaient des bols d'eau, des symboles de terre, de l'argile purificatrice. Le feu bleu, ses langues s'entrelaçaient aux pierres rouges du masque, soulevant l'inquiétude. La structure sociale vacillait. Même les anciens restaient en retrait, cédant aux femmes la conduite. Les étrangers guettaient en silence, croisant les doigts, mais nul ne pouvait briser le rite. Au son des tambours, je parcourus le sentier du crépuscule, ombre glissant. Aucun chien n'aboyait, aucun oiseau ne s'envolait, seuls les esprits sur les branches guidaient ma route. Dans chaque maison, les gens s'arrêtaient. Derrière les rideaux, leurs yeux brillaient d'un feu rouge. Je sentais que leurs rêves disparaissaient. Le masque voulait des souvenirs, des espoirs. Ceux qui croisaient mon regard oubliaient nom et bonheur. Leur passé trouvait un écho dans les murmures des esprits. Même les mères, serrant les bébés à l'écart, tressaillaient.
comprenant que le masque volait une part de leur âme. Au rite du retour, nul n'est à l'abri. La puissance ancienne demande sa victime. Le temps ralentissait, le feu bleu vacillait, les femmes, achevant le cercle, récitaient de vieux mots et coupaient des branches pour leur maison. Je marchais entre elles, sentant les vieilles âmes entrer dans chaque pas, me cédant leur peur. La lune, tel un œil d'esprit, brillait au-dessus des champs. Je suis devenue un réceptacle plein de silence, où plus personne ne voulait se rappeler l'espoir. Quand le rite fut terminé, le vent nocturne fit tomber l'oubli. Je revins lentement sur le sentier désert, sachant que le masque s'était nourri, que les gens avaient oublié les liens qui les unissaient à la joie. Seuls les os chuchotaient, pleins de peurs étrangères, désormais tissés dans ma destinée, là où la nuit ne s'achève jamais. La dernière nuit était d'une noirceur rare, même le soleil au dernier jour traînait, laissant le village dans une étrange attente. Le masque se fondait en moi, son froid entrait dans mon cœur, régissant chaque pensée, chaque souvenir. Les femmes en blanc s'étaient réunies autour de l'autel où brûlait le feu bleu, leurs yeux baignés de son éclat. Les ailes des oiseaux nocturnes voltigeaient au-dessus du bûcher, messagers des esprits. Mon chemin était solitaire. Aucune des anciennes ne me soutint. Personne ne donna de plante protectrice. Seule la lumière lunaire glissa sur la piste, et le vent marmonnait le nom de la vengeance. Au centre du cercle, la force de la terre m'envahissait. Argile, cendre, sang d'oiseau, chaque élément du rituel portait souvenir du combat entre peur et liberté. Ce soir-là, je fis face à ce que les femmes de ma lignée craignaient depuis toujours. Enlever le masque devant le mal incarné. Le feu claqua dans l'ombre, et la fumée bleue révéla l'esprit de grand-mère, silhouette faite d'os, yeux incandescents. À cet instant, la société s'effondra. Étrangers se repliaient, anciens murmuraient instant, les femmes ne retenaient pas leurs larmes. Je soulevai le masque, lentement, guidé par le souffle des esprits de la nuit. Le vent mugissait. Les chemins du village s'illuminèrent d'une lumière étrange. Oiseaux sanglants tournaient, prêts à me défendre d'un dernier assaut. Quand mon visage croisa le regard de grand-mère, le murmure des eaux résonna. La vieille malédiction exigea sa offrande, mais je me dressai entre elle et ma vie, fusionnant avec la nuit et le rituel. Je devins libre. À l'aube, le souffle du village changea. Les femmes retrouvèrent leurs enfants. Les anciens rouvrirent des portes longtemps closes. Les esprits reculèrent. Le masque cessa ses mots d'angoisse. Le feu bleu s'éteignit. Les oiseaux se mirent à chercher le soleil. Mais je sus aussitôt, ma vie appartenait au masque. Toute la douleur et la mémoire de mon lignage vivaient dans ses os. Je suis devenue la gardienne du silence, la prêtresse de la nuit, oubliée de tous, sauf des femmes des rituels. Depuis, mes rêves s'emplissent du bruit des eaux, du frissonnement d'ailes et du feu intangible. Ma vie locale me rejeta. Le masque devint ma seule maison, ma chair, mon destin, mon crépuscule sous les esprits. C'est ainsi que s'accomplit la vengeance du masque, la liberté d'un clan pour le prix d'une âme, l'échange éternel entre lumière et ombre, où la femme devient légende, conte et gardienne de la terre obscure.